Республика чуртағҷылары Наа чылның пастағы 10 кӱнінде тынанарлар, имҷілерге тізең улуғ маң чохта тоғынарға килізер. Табырах полызығ пирҷең служба, стационарлар, ідӧк перинатальный кін ағырығ чонны хараа кӱнӧрте кӧрерлер. Поликлиникалар иді ізіг, кискек тібіскен кізілерні 2-дең 10 январьға читіре аларлар. Кирек полза, наа чуғынҷахха сыныхтағлар иділер. Ковид кіні чоотны ла кӱннерде тоғынар. Коронавирустығ кізілерге ікі имҷі турғызылған. Наа чылда пиртіктер илееде пол парадыр. Травмпункт чабылбин ӱзігі чох тоғыс апарар. Ну, пістің наа чылда вызовтар скорый помощьта хозылар, хозылар, ноға, пулар вызовтар отравлениелердең паза травмалардаң. Аның ӱчӱн сағынчам, чтоб кізілер, пӱӱнгі кӱнде нагрузка кӧп скорыйға парча. И Новый годты тың пилетібіске, иначе вызовтар пазох тың хозыл парар. И піс экстренный вызовтарға пазох маңнанмаспыс. Хара Тастағы поликлиника Наа чыл ӱлӱкӱннерінде иртеннең обедке читіре азыл турар. Чылның пастағы ла кӱнінде тынанар оңдай пирілче. Скорый, ковид кіні паза дежурный терапевт 31 декабрьдаң полызығ пирерге тимделер. Пасха специалисттер расписание хоостыра тоғынарлар. Имҷілер посты хайраллирға, прай чирде сизіктіг тудынарға хығырчалар.